Медицинон ӕххуыс Цӕгат Ирыстоны хъуамӕ уа бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Ахӕм хӕс йӕ размӕ вӕры республикӕйы разамынд. Иуӕй-иу хъӕуты амбулаториты уавӕр уыд зӕрдӕхсаинаг. Ныр национ проектты фӕлгӕты аразынц ӕмӕ цалцӕг кӕнынц районты ӕмӕ дӕрддзӕф хъӕуты фелсырон-акушерон пункттӕ. Сног кодтой Дзуарыхъӕуы амбулатори дӕр. Хъӕуы цӕрджытӕ ӕмӕ дохтыртимӕ фембӕлдысты ме мкусджытӕ. Дзуарыхъӕуы амбулаторимӕ ӕрвылбон ӕрбацӕуы дыууын адӕймагӕй фылдӕр. Ам ӕртӕмӕй размӕ райдыдтой цалцӕггӕнӕн куыстытӕ «Модернизация первичного звена здравоохранения» федералон программӕмӕ гӕсгӕ. Ныр хъӕуы цӕрджытӕн йӕ дуӕрттӕ бакодта ноггонд бӕстыхай. Куы рбацӕуон нӕ зӕрдӕ райы, куы рбахизай, уӕддӕр сыгъдӕг, аив дзу. Ис нын тынг дзӕбӕх дохтыр, нӕ зӕрдӕ дзы райы. Куы бахъӕуы, уӕд йӕхи машинӕйыл дӕр рынчынмӕ дӕр цӕуы, аласы йӕ, суанг горӕтмӕ дӕр ма схӕццӕ кӕны. Ног уавӕртыл ӕрмӕст цӕрджытӕ нӕ цин кӕнынц, Цопанаты Любовь медицинон хойӕ кусы 1979 азӕй нырмӕ. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй дохтыртӕн дӕр сӕ куыст бирӕ фенцондӕр. Она была в очень плохом состоянии. Ӕвзӕр уавӕры уыд амбулатори. Куыд ӕй сарӕзтой, афтӕмӕй лӕууыд. Рудзынгӕй дуарӕй иууылдӕр нал бӕззыдысты, нӕхӕдӕг-иу базылдыстӕм агъуыстытӕм, чъырӕй-иу сцагътам, пъолтӕ-иу сахуырстам. Фӕлӕ ныр цы рӕсугъд у, уыимӕ йӕ раздӕры хуыз абарӕн дӕр нӕй. Медицинон уагдон ӕппӕт хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй нӕма сифтонг кодтой, уымӕй уӕлдай ма йын хъӕуы саив кӕнын йе ддаг бакаст ӕмӕ алфӕмбылай. Фӕлӕ ныридӕгӕн цӕрджытӕн медицинон ӕххуыс кӕнын йӕ бон кӕй у, уый дохтыр Хӕмӕтаты Маратӕн ӕхсызгон у. Амбулаторийӕн радтой хӕдтулгӕ дӕр. Ныр дохтыр рынчынтыл йӕхӕдӕг ӕрзилы. Гайддӕр ма нын радтой мӕ ацы машинӕтӕ. Бирӕ ӕнцондӕр нын у ацы машинӕтыл разбас кӕнын хъӕуы. Амбулаторийы цӕуы вакцинаци дӕр, цӕрджытӕн сӕ бон у сӕхи хъӕу скӕнын низы ныхмӕ прививкӕ. Уый тыххӕй сӕ цӕуын никуыдӕм бахъӕудзӕн. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дзукъаты Эллада, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.